Horas amang inang, ito dan lae, dan halo semuanya, apa kabar? Selamat berjumpa dan bergabung kembali bersama kami, para pelaku seni Batak di La Podcast Marnonang Huhut Marrude-rude. Seperti biasa, kami di sini para pelaku seni Batak berkumpul untuk mengajak Anda bersantai ria, menikmati bagaimana indahnya para pelaku seni Batak kalau sudah marnonang dan marrude-rude. Yes. Iya, horas amang inang, ito lae di mana pun berada. Terima kasih atas kesetiaan tetap mengikuti La Podcast kami di Marnonang-nonang Huhut Marrude-rude. Bagikan kepada teman-temanmu, share sebanyak-banyaknya. Jangan lupa bikin komenmu di bawah ini. Dan silakan mau request lagu, pilih lagumu yang terbaik buat kami. Mudah-mudahan kami bawa, bisa kami nyanyikan hari ini. Dan jangan lupa terus mengikuti La Podcast kami di setiap hari Senin dan Kamis jam 19 sampai jam 21. Terima kasih. Tentunya kami, kita para pelaku seni Batak yang ada di sini selalu mengharapkan masukan-masukan dan support dari para penonton kita ya. Betul. Yang ada di mana pun berada, di seluruh penjuru. Jangan lupa, silakan beri komentar, dan apabila Anda punya lagu-lagu permintaan, silakan tulis di bawah. Iya. Mudah-mudahan lagu yang dapat kami bawakan akan kami nyanyikan. Tentunya kami akan membuat seluruh penonton hari ini berbahagia bersama para pelaku seni Batak yang ada di La Podcast. Iya. Pak Joel. Dan kami harap silakan komen yang positif buat kami. Iya. Oke. Yang jelas kita hari ini akan bernyanyi sampai apa itu? Sampai gimana? Sampai maliklik. Sampai maliklik lah. Oke, buat teman-teman, karena di Lapo ini kita kan akan selalu berbincang-bincang marnonang sambil bernyanyi. Dan juga menerima bintang-bintang tamu yang mau memberikan, apa namanya, aset-aset di dunia seni Batak ini. Iya. Tentunya. Jadi bagaimana kalau kita buka dengan nyanyi? Nyanyi dulu lah. Rasanya kita juga membanggakan penyanyi, kita harus nyanyi. Kalau kita tidak mengandalkan suara kita dulu, pertemuan kita awal ini kurang indah rasanya ya. Baik. Bagaimana, musik? Kita bawa dulu satu lagu ini loh. Tetap kita harus ini ke satu lagu yang cukup lama karya Tilham Gultom. Lagunya. Tahun berapa nih? Wah, masih kuda. Masih tahun tak enak. Kita belum lahir, lagu ini sudah ada. Oh, iya, tahun tak enak ya. Lagu karya Tilham Gultom. Dan ini paling enak lagu Tilham Gultom ini di-combine dengan musik-musik tradisi ya. Gitu ya. Seperti kemarin kan kita selalu membahas musik-musik tradisional. Oke, untuk itu langsung kita nyanyikan bersama dulu. Hutomus Suratku tu Ho. Oke. Oke. Oke, memang ya, Pak Joel, kalau bicara para pelaku seni ini kalau udah bergabung dan menyanyikan lagu-lagu cukup lama, masih semua ingat ya. Luar biasa. Memang teringat kita masa-masa kecil juga, masa remaja, lagu-lagu ini kan. Iya. Kalau saya ingat, ini lagu Tilhang ya, kalau nggak salah ya. Tilhang Gultom. Ya, kalau zaman-zamannya si Rindu dulu, kita nonton beliau-beliau itu yang almarhum yang sudah luar biasa. Opera. Zaman opera lah dulu. Jadi saya masih ingat ini buat teman-teman ya. Saya rasa masih anak-anak saya zaman lagu ini. Iya, iya. Nonton opera, bah, marmandar do iba, marmandar do iba. Hah? Lari sian jabu ma marmandar, asal ma boi manonton opera on. Tung ro pe udah tinaon deh. Jadi Pak Joel, kebetulan ada sahabat, teman-teman kita datang dari Oh ya, kita perkenalkan dulu, Pak Andi. Iya. Teman-teman kita, ada tamu kita di sini, ada dua orang di sini yang ganteng-ganteng, yang tugus-tugus ya. Tugus ya, tugus ya. Angka kelas-kelas berat do baen on ya. Patandahon jo angka dirita jo, Amang, lae. Ya, angka, aha margamta, ate. Ya. Au, Edi Kristanto Sihite. Ya. Laeta. Molo au Gons Mora. Cukup. Gons Mora. Konsultan. Gons Mora. Gons Mora, luar biasa. Iya. Ini nama-nama import do baen. Iya. Luar biasa. Acara ini luar biasa. Import nama. Ai boto ho do iba na iba Gons Mora. Nah. Aduh. Simamora do maksudna. Oh, Simamora. Simamora. Pamuhala aha. Molo didok ate Simamora, sidung mangan boru raja inda. Iya, iya. Luar biasa. Lah, si Julun memang nggak patok bohong. Jadi tu hita angka dongan, porlu do tung sudok tu halak lae. Sihite dohot Simamora. Mungkin nga hea tong hamu ra Lapodcast on ate. Jadi do molo dung adong Lapodcast on, porlu sukun nami. Kira-kira songon dia do menurut hamu, apa, atau ada masukan, silakan. Ada makna apa gitu. Songon dia do menurut hamu, baik hamu jo. Bagus dan cukup menghibur. Ai holan alani manonton on, olo do sampe aha, lupa daratan iba waktu sampe pinaso i pinggir dalan. Holan laho manonton on i. Luar biasa. Kulit juga digas samu tuh. Laeta, aha do tanggapan ni lae? Oke, main lae jo. Lae Simamora. Luar biasa mengingatkan kita untuk budaya Batak ya. Podcast ini luar biasa ya. Karena ini adalah generasi muda mungkin ya. Ya. Mungkin akan mencintai budaya Batak melalui podcast ini ya. Ya, betul. Karena lagu-lagu yang dibawakan juga lagu-lagu lama ya. Ada di sini, Alai, santabi jo lae. Ndang generasi muda be. Ima tong maksud. Pendengar do tong. Pendengar do tong. Penikmat do, penikmat do. Asa sangat menarik tu generasi muda. Ala kebetulan angka legend do na dison on. Ya. Legend do, mungkin penyanyi-penyanyi 70-an, 80-an, mungkin ada 90-an ate, songon lae 90-an ate, 90-an. Jadi luar biasa. Mudah-mudahan melalui podcast ini, ya, generasi muda akan mencintai budaya Batak. Ya, jadi tetap semakin melekat kepada hati dan pikiran mereka ya, lagu-lagu. Iya. Ternyata kebudayaan itu sangat kaya sekali, luar biasa ya. Iya, karena penyanyi legend ini juga bukan hanya menyanyi lagu Batak nanti mungkin ya, seperti senior Bang Tagor Pangaribuan ya. Iya. Lagunya nanti akan kita dengarkan ya. Iya. Iya. Nah, itu lagu bahasa Indonesia, iya, tetapi dengan hati dibawakan penyanyi-penyanyi, apa, legend kita. Jadi songon i ma jo rasa tanggapan ate. Baik. Luar biasa. Jadi, mudah-mudahan. Mauliate ma di halak lae Sihite dohot lae Simamora. Jadi lae, molo memang adong waktumu boi do, sering-sering kita, memang tujuan nami mambaen Lapodcast on, boha ma asa boi bergabung do angka pencinta seni Batak. I do harapan nami antong. Jadi songon hami mambaen aha on, boasa dibaen hami goarna Lapodcast. Asa boi do hita mengenang kembali songon dia ma hita marpungu-pungu na jolo tingki di huta. Di lapo. Ai di lapo do ajang pertemuan ni angka na mardongan ate. Gabe terjadi ma trio ni on. Molo lapo on antong, sebetulna molo na jolo didokkon lapo on lapangan politik inna do. Alai molo hita nga taroba on, iba na tabaen Lapodcast. Ba i do tong. Iba na molo di lapo, ulu sampe bagi sampe borngin do. Alai holan i do tong sisagalas on do tong. I do tong. Parlapo, baen jo, tambai jo air panas inda kan. Baen jo gulana muse. Baen jo gulana muse. Alani bosan di par, tambai jo aek muse air panas, ribut sai bertori sirap. Alai do Pak Jo, jo, jo parlapo. Bosan. Di parlapo, so nasib, di do. Anak godang do marutang, do marutang. Kebetulan Pak Sihite on boi do annon mambaen hita mengkel annon. Oh, i do. Luar biasa. Jadi memang na gulangan utangmuna ison. Jadi tu i, sipatu ise ma annon annon hari Senin. Selasa, Rabu. Ai on dope iba ro tusan, marhetong i utang do ito, na. Masa ke godang na utang, angka na mora do ison, angka langgananmu. Toho na mora, gabe na mora di buku do. Ai do tong na mora di buku do. Jadi, alai songon i do memang parlapo on. Holan saotik kesalahan i, tor gabe balga, alai kesalahan i. Ai boto, iba gelleng. Tadi do gaya ni parlapo. Iboto hamu do nantoari itagi halak on ma au. Oh, iya. Ai sadia roa seket ningku. Ai 75.000 sekian ninna. Ai bapa otikku ma i ningku. Ai ba sedangkan hami nga huinup hami na songon tuakmu pitu garas. Hape nang tenggen do halak on. Ba do, hape 750 do maksudna. Alai do ba gabe huingot do i Ramasari. Kau anggo tong so partungkoan isi. Au anggo itulis na ba isi. Ramses parutang busuk i. Alai, olo, baru saya ini, baru tahu si Ramses on. Gabe tulis parlapo i bola baru gua. Ramses parutang busuk i. Olo tong bang maksudku. Unang i tor utang i hata i dope roha. Asa tor utang be hata hamu. Masalah istilahna masalah mop mon. Adong do ceritaku songon i ba masalah mop. Ada je berek kuro taso. Jadi au na songon i tas tong do angka surat isi. Promis, oh, promis. Na ibereng ito do ra on, na so tung na pangaben do ninna ito. Daong, daong, ceritaku ma jo da ba. Ceritaku ma jo, masalah di lapangan do. Masalah mop memop. Iya. Jadi marmotor ma adong sahalak i boncenganna, dang i do. Jadi sahalak on halak tepat, halak timur. Mabuk haroa. Jadi dipirit polisi ma, ala dang marhelm dongan no. Prit. Tong so. Ada apa ini? Ada apa ini? Baenna. Inna na di pudian halak timur on. Kamu kenapa tidak pakai helm? Inna petugas on ma, polisi on. Kamu siapa, eh? Baenna na mabuk on. Saya anggota. Inna polisi on ma tong. Saya mau tanya kenapa tidak pakai helm, ini melanggar peraturan lalu lintas. Na tong. Kamu anggota, saya juga anggota. Tor inna. Tor polisi on. Kamu anggota di mana? Ba, songon na atasakku na roha ni polisi on, songon na panang i mana suarana. Sutu na atasakku do pung na. Kamu anggota apa? Saya juga anggota, saya anggota masyarakat. Terus, terus, terus. Ai anggota timur, sipake do helm nang era na marhelm i da. Ai ro udan so na. Jadi, wah, tahu juga sih. Igoyang, igoyang jo. Asa sonang jo pikiranku bah. Ba jo salaguna i jo muse. Ai ingkon marende on nama hasonanganku, abagu. On nama ganjang umurku. Atur ma Pak Andi lagu tadi. Jadi, tabaen ma jo sada lagu karya Ismail Hutajulu. Hot Taringot Silang do. Oh, bah. Ai, bah, nga mulai be silang lah. Berarti tentang kematian do na. Silang atau? Pokokna adong ma so silangna. Biasa do, bah. Gabe au dope ngoto silang tu hamu. Songon i hami tiop silang. Olo, asa boto halak on jo, taringot tu dia do silang on. On do na borat tu hukon da. Sai horas jala gabe ho, tinggal nama au anggi, tangiangkononku do asa anggiat gabe ho. Nang pe tarhilu-hilu au, tingki na marsirangi, holong ni rohangku do asa anggiat gabe ho. Hape siilu-ilumi, unang sai Anggi di tano parjalanganmi. Musik. Holan moti. Surat ni donganmi do ro paboa barita i, naung mate ho anggi di tano parjalanganmi. Hape ingkon mate do ho di tano sileban i. Angka bolas au ro mampaboa kuburanmi. Au na huboto hasian lombang haroburanmi. Juduranku do tusi laho pajongjonghon silangmi. Juduranku do tusi. Laho pajongjonghon silangmi. Silangmi. Ayo, luar biasa, Pak. Iya. Luar biasa lagu Bapak di bah, ate. Jadi, Abang, taringot hamu lagu silang on, ndang do cerita tong tentang silang. Oh, ngeri do silang on, ngeri do. Memang Pak Jabir dulu pernah bagus tu cerita aja, luar biasa. Cerita, Mbak, ya. Abang, jadi ini nama na huangkarhon na mongol. Wah, wah, wah. Jadi, mate ma bapakna. Dang i, dung mate bapakna on. Muli. Ba, daong. Ba mabalu ma umakna on. Ala holan sada do boruna. Ba didok rohana tong mangaranto ma imana jo mencari hidup. Laho ma umakna on mangaranto. Ia boruna sisada-sada on dititiphon ma tu ompungna. Dung adong piga-piga taon, mulak ma muse umakna on, didok rohana laho ziarah ma tu udean ni bapakna on. Olo. Olo. Jadi nga agak lupa be umakna on kuburan on, iboboon ma boruna on. Ida do kuburan ni haroa inang. On do ma inna, betul iandukhon umakna on. Amang. Inna. Nga balga be borunta on amang. Ndang gabe bereng ho, inna. Tor ro boruna on. Oma, ndang on kuburan ni bapa i. Salah do on, oma, inna. Jadi do boru. Era sada do huingot oma, era pitu langka do huingot sian batu na birong on, inna. Jadi, laho ma imana muse tu kuburan on, pinda. Dung sahat tu kuburan na paduahon on, diandukhon. Amang. Laho do au mangaranto amang mangalului ngolu asa boi sikola ni borunta on amang. Anggo pos ma roham borunta on, ingkon hubaen do sikola na timbo on manang na boha pe. Nah. Tor ro boruna, oma. Ndang on hape kuburan ni bapa i. Salah muse. Salah. Salah, ndang on kuburan ni bapa i, oma. Anggo na huingot i sada do i bona ni aha ni, inna. Olo. Ipapinda muse. Laho muse. Laho, ipapinda. Angka sipanganon ni bona dohot bunga-bunga on. Tor iandukhon inanta on ma. Sian ngilu i ate. Amang. Holan ala ni borumu si Tambur hai so gabe sude do huandungi amang, amang, halak. Gabe iandungna. Ima, ari ko tu si. Godang do na binoto ni parlabota. Gabe iandungi tu amang, amang. Andung ni parlabot gabe sude do kuburan iandungi tu. Apa? Ada itu orang betul. Berarti na mago do silang i ate. Mago silang i ate. Jadi pas do tong masalah silang, pas do on, bahaya do, borat do silang. Manat do be ate. I do, manat. Sembarangan. Warung ni Cidolong. Ate, ba, lai si hite. Ai songon na ro. Oh, kadang na martaringot do nangkaning parlapo, nangkaning hita mangkatai tentang lapo. Ai adong do i huta nami gelarna on CSP do. Alai so tung aha jo roha ni amangboru ate. CSP. Ai kebetulan, tong do marga Simanjuntak do tong pelaku. Ai ma tulang, ai ma tulang. Jadi, Jinalo ma i. Ai gelarna on CSP, baru utamakan selamat do tong ibaen hami aha ni on. Alana torus do utamakan selamat inna, alai tonga-tonga mardalan. Jadi. Oh, i tonga-tonga i. Molo nga mabuk on. Mangalo arus do, mangalo arus do. Laho mulak, molo nga mabuk on. Ai, so jo tokkin na tulang na. Oh, ndang hurang do amangboru minum. Ndang hurang do. Apa le dua galas na, alai nga mata ni be sama. Igo maki. Igo maki. Jongjong olo. Jadi, molo laho mulak on. Ate, sude katu inna. Sada do tu jolo, tolu tu pudi. Dua tu pudi. Sada tu jolo, dua tu pudi. Balam dolo. Tidak pernah sahat. Balam dolo. Jadi molo laho mulak on dipabalik hami do. Gabe sahat do. Dipabalik hami do. Bahaya do. Bahaya do. Jadi borat memang cerita ni na mabuk. Molo diingot tu na jolo porkas. Olo. Oh, jauh. Totokodi, kira totokodi. Porkas do be. Oh, porkas do. Porkas do. Isi aktar ma kini. Ayo, udah kolan ya, taya, taya. Jauh. Jadi, manuhor porkas memang mulai dari kan? Itu hari mana? KLNJ. Oh, huruf do be ate? Iya, huruf be ate. KLNJ. KLNJ. Huruf be ate. Aduh, huruf do be ate. Si jugul, au, seong kata tak na jugul i lapo. Ibereng imana, ditulis KLNJ. Itu di surat bayo. Si jugul on. KLNJ. Jadi, biasa na jolo, holan dungo pagi-pagi. Tuak on kira do dungo ibaen on. Jam 5 nga dungo iba molo minum tuak. Jadi, tor laho baen on si jugul bautu ni tor itu hore mana, buan imana spidol. Isurathon imana i lapo i. KLNJ. On do tong ipaboa, isurathon i. KLNJ. Kode ate, kode. Itu imana KLNJ surat imana. Jadi, mamolus ma mantong buti olahraga pagi-pagi. Lewat lapo. Ibereng imana. KLNJ, wah, mantap ini. Laho imana tu jabu. Di joang ni tetangga ima tu arjo manuk. Ala jo saneska i, aili inna. Oh. Wah, wah, wah. Tenang ma ho. Nga dapot hita inna. Oh. Roa te, tu jo ija, i pinjam tu tetanggana. Ijo pa ima jam 10 ian nunga hepeng ma jo. 500. Amang inna, ala ni KLNJ. Cair pu hepeng na. Cair ma na rana te. Cair tu rana, pajaga le tu kalai. Jadi, dungo ma parlapo i. Masa KLNJ son? KINJ do kaluar. KINJ. Nah, i ganti imana. Nah, jolo mandi imana. Laos laho tu lapo mangalap. Manjalo uang mo. Manjalo uang. Hape nga iganti parlapo. Iganti, iganti tong na benar. Iya, gimana? Unang sai mangoto-oto ho parlapo inna, imana. Na laho boto-oto mo ra, laho boto ho dapot au ate. Bahasa lain na. KLNJ do kaluar iba, ko isi KINJ, inna kan? Bah, sampe ibuat ma ro ma na jolo sian SIP. Anggo i SIP pemberitahuan. Alo, alo, alo. Baru ma martagi tong nangkin na pinjam ma i, jam 10 bayar pemberitahuan. Gabe marbeda i. Masalah i on. Jadi memang godang do ate angka. Bah, godang na masa. I lapo marcarita angka dongan na godang angka carita. Iya. Pasti godang. Goarna pe tong lapangan politik da, Pak. Iya. Sampe, sampe borng ram. Ai, ini mana taganti goar ni lapo taon. Unang gabe tarebek go tu lapangan politik on. Taringot penting ni tuak on molo hita. Ai kan molo songon huta nami santar tuak, sian tiga dolok do ro, godang sian Tano Jawa. Jadi molo sian Tano Jawa, mobil ganda do tong mamboan on. Molo sian aha, Selamat. Molo sian arah Sidamanik an. Annon i simpang ni dalan on, ipapeakkon do annon on, parbenca do annon mambagi on, nga langganan ni on. Oh, i do ate, nga iboto ate. Benca i, nga iboto naeng i. Molo siantar benca, na molo mangengkol. Jadi dibagi, ya, dibagi-bagi manoron, ya. Alai jolo parjolo do imana mate songon on, setiap sajerekan sagalas, sajerekan sagalas. Parjolo do imana ma tuak on. Diboan imana ma tuak on. Diboan imana ma tuak on, nga. Sabur ma imana. Tu paret. Muse ma buti ma. Ba sabur do imana, dabu do imana, iti pabenca do imana. Wih, nga ro, nga ro, parbenca sigal, sigal, selamat tu, selamat tu jo inna. Alai ro hata ni imana sian bagas sektor on. Annon ma jo i parpudi ma jo tuak i ma jo selamat tu. Tuak i ma jo selamat tu, nanggo parpudi ma. Tong do marga tuak i ate. Oh, penting ni tuak on. Alai, adong ceritangku ba. Tong do masalah tuak. Jadi na manyambung cerita ni Ompung Ando. Dapotan porkas ma bayo kan. I do. Ba, boto ba, inna, kan biasa di. Mamotong ma hita inna. Anak ni pinahan ni si adong inna kan. Ba ilului, ipotong nasida. Do kan. Ba, nga taboto be naeng, hepeng adong. I do. Ba, minum ma halak i tong. Alai aha ma ba, tanggo-tanggo ma ibaen ninna. Unang icincang. Anak ni pinahan inna, ibaen ma tanggo-tanggo do ba. Jadi mulak ma imana kan. Jam 1 pagi. Nga mabuk. Itutuk imana ma. Inang, inna, buka jo, inna kan? Buka jo, inna. Ba ibuka inanta i, alai nga bereng mabuk. Ah, i toru i ma i luar ma muruk, poro jan, holan na mabuk, ulaonmu ninna. Ikunci pintu on. Mabuk ma imana tong, las peak ma imana i tangga on kan. Uta-uta ma imana uti. Oh, inna i do. Jumpang ma manogot. Dibuka inanta on ma pintu i. Dung ibuka pintu i. Bapak na tor isi amanta on na tor, nga sadar be imana. Ago inang, burju ni roham boha be tu au. Apalagi ia pe ia so ma pe uta-uta inna. Aha ma didok inanta i. Agia babami, biang do na mandilati babami na. Dao tong tanggo-tanggo i kan. Apa na bumbu i. I do. Ada biang di mana? Inanta i do na paia so. I do. I do, i do. Ada biang di. I do. Ada, oke, boleh ada lagi. Pak Mora. Wah, Pak Joel, kita sudah, Pak Mardi maju musim. Kita sama penonton. Oh, sama Pak Joel. Baik, horas amang inang, terima kasih masih tetap dalam proses maronang-onang marudurunte. Silakan bikin komen di bawah ini. Silakan pilih lagu-lagu Anda, banyak, share sebanyak-banyak kepada teman-teman, bagikan kepada saudara biar semua kebagian hiburan. Terima kasih. Masih tetap, jangan lupa untuk terus mengikuti live podcast kami di setiap hari Senin dan Kamis jam 19 sampai jam 21. Baik, terima kasih. Silakan Pak Andi, lagu apa kita? Oke, buat Lae Irfan Lumban Raja, tentunya nanti mudah-mudahan bisa kami bawakan lagunya ya. Ada Lae Irfan Lumban Raja minta lagu Atik dari Kamar 13. Mudah-mudahan nanti ya. Atik ini ciptaan Pak Joni ya. Nanti. Sabar. Agak gampang itu. Jadi itu angka damang dainang, itu hamu sude na manonton acara on, molo tung pe tai ma komen, maklum ma i, molo nga marcarita hami di lapor, gabe lalap do pasti. On ma. On do kelemahan nami. Kelemahan nami on ma. Ai so i gabe tau markato do hami sude. Ndang sadar hami na adong manotok hami. On ma. Songon Pak Joni ma kalem banget. Adong mardosa di. Kalem. Iya, iya, kalem banget. Memang. Potongan rambutnya aja lain. Baik, silakan. Setelah Pak Joni Casin, memang beliau agak kalem. Oh. Ibu tahu Casin? Apa tuh? Calon sintua. Oh, iya, oke. Ale gue apa, agak macam image. Lamborghini gimana itu? Oke, bah, angka dongan. Bah, kita tarik lagu, lagu, lagu. Oh, tarik untuk kehancuran dong. Saya ada lagu ni almarhum Tigor Gipsy Marpaung. Hancur au itu. Oh. Kita alami udah. Hancur alami. Dega, dega, dega. Dega, parmusik nami, baik. Ah. Dega, dega. Tangkas bae musik mulai, parmusik nami. Tumagon nama mate hasian. Molo so saut tu ho, molo so saut tu ho, manat tu paningkotan hasian. Asa sombu roha, asa sombu roha. Ai nunga sega au ito, holan laho mamingkiri ho. Tu pandelean na malap, molo so saut tu ho ito. Adia na podari, sai tu ho do la rohangku. Mangape solangku, molo pe so Magon na mau mate hasian. Molo so sahat tu ho, molo so sahat tu ho, manang tu parikotan hasian. Asa sombu roha, asa sombu roha. Ai nunga sega au ito, holan laho mamingkiri ho. Tu panjelean na maula, molo so sahat tu ho ito. Tarian na bodari, sahat tu ho do la rohangku. Mangan pe so langku, molo pe so ro matangku. Hasula au ito. Ai nunga sega au ito, holan laho mamingkiri ho. Tu panjelean na maula, molo so sahat tu ho ito. Tarian na bodari, sahat tu ho do la rohangku. Mangan pe so langku, molo pe so ro matangku. Hasula au ito, hasula au ito, hasula au ito. Jadi hurasa godang do kejadian tu hita taringot lagu on ate. Hancur alani si Baruadi. Boi modom pe ndang nok mata, mangan pe so langku mungkin dei. Mungkin do. Ate usuk. Adi hita, au pernah di antara hita na mengalami on. Tung so mungkin. Ai masa ke tu pandele. Tung so mungkin. Ai ben na ro, na dila parende. Ai do da bah. Alai do lai sebutna parende na dila. Ai mangendehon do parende. Pencipta do. Holan na mangendehon do parende on. Alai kadang-kadang boli syukur. Nunga 25 jom hita so ndang i let tuak. Abang, kamu mangan tolu hali tabo angko menangking isi. Jadi songon i ma, pohon punong amok mokian. Amang, unang sehon na mangan pe ho, rui jo mokmok mi. Mokmok. No obesitas so, i namanya ndang i. Kira si mora do si hide de. Ompung. Ai sasa sendok do mangan dia ompung, alai sendok simin. Ada use. Ada waktu sih. Alai terjadi tu hamu ba. Sonari lu palunas hamu jo sude akan na gampang ma i anggo pembayaran i. Unang baen hamu songon si Ramses i, Ramsari. Parutang busuk. Oh, Ramses, parutang busuk i. Jadi, Andi. Partua, partua, tua ngaro. Jadi sambil hubaen tu kon, adong do tong ceritaku tadi. Wah, baik, baik. Baik, tua ki. Tapi kau cerita aja, aku yang bikin awas tapi. Awas sama Rusia. Asa tong anong jaga hamu nang mabuk dang i. Cerita alana praktek kono don. Jadi so tu hela ma. Ale, dai coba, dai coba, jelas do. Ayo lu songon i, hudak lata ni baru. Jelas do. Ah, isi do beregatnyo. Adong ma so tu hela huta nami. Jadi tingki ipasu-pasu pe on, tong do mabuk. Wah, udah mabuk. Memang perminum pepsi. Boha do, ndang boi dipasu-pasu pandita molo mabuk. Ai na pandita on kan. Dawa ma. Pasu-pasu hamu ma. Alana molo so mabuk on so na uli au di daon. Nah. Sogot ma. Cerita sa ma. Tong ma songon lagu hancur, lagu hancur ma rupani. Holan alani parmabukon. Kan? Au na mabuk do ulaon na tong. Jala boi dali na tano de mana? Asal ma mabuk. Oh, asal uli di de. Uli di de tano. Kan? Ulu ba. Jadi di sada tingki tong nga hape mana, hape nga overdose be roa na minum on. Au mulak be mana, balak ma tong di dalan. Jadi kan boha, mulai huta-huta kan godang do kopi di huta nami si kana. Ndang kopi ateng dope, na hi dope kopi robusta. Olo, na tibu-tibu i. Na hi dope robusta, olo, olo. Terus kok mati mana berarti? Hup. Terus mana lo? Harus perkara tiga di mana? Bagabe au ya sangi ho. Hup. Gini. Ini saya mana lo? Ho kopi ho. Ai. Ibu sa lo tong. Koroyok i mana lo? Ho kopi ho. Ai mana bu kopi, mabuk tong i mana ro? Dah, Sai pe mana sol maroko bi on. Tahu, tahu cerita. Lagi foto betong dalan. Ibu saya mana? Ho kopi ho putih. Bagabe au ya sangi ho. Ulang do tawa sangi ba. Lilu ma dalanna, lilu ma dalanna. Godang ma, adong ma parjagongan. Holan tung yang i mana buti, isenggol i mana buti sada jagung on. Ibokkon do mate. Inna mana, bere ke tunggu do jagung on. Godang ate, na godang ate. Isasa imana ma sude jagung on antong. Jadi marsogotna dung. Irampas sude, irampas ma sude. Ah, dung ro angka na torop antong marsogotna dung tiur ari kan. Ah, ulaula ni si aha on, ninna. Na hudok disi. Asa ndang do te jaga dai mana minum. Oh, i do ate, porlu do pasti. Jadi maksudmu, molo ijaga hami minum nga. Laku be tiga-tiga. Ada goya makanya tuak na tuari do horo ibana. Biasana parlabo ba masa godang minum. Na boha do horo tu. Maksudnya, Mang, banyak duit cetak kontrol gitu. Iya. Jadi adong do parlabo ndang boi disaingi da ba. I do. Jadi bae on imana parlabo alai ndang boi disaingi na minum. Anu sai on gitu. Sai horo timbo imana. Jadi minum ma bae on antong. Ala jam 8 imana tarsuai songon on tong partangiangan. Tor ihojot imana minum. Bae on, takin na diinum ma tolu botol. I do. Laho mambayar ma. Na tiop ho boi inna. Ai piga ro di ho inna, tolu ninna. Aha ma didok parlapo on. Ah, na i do, pajagojagohon ho tolu, muse kan au pe dua dope ninna. I do, ba nga tolu hidup na. Nah, au ndang so pajagojagohon ho, sedangkan au dua dope, tor didok ho tolu, i do. I do. Jadi, boha do ma, sada do. Sedangkan au dua, inna imana. Ai nga gabe sada dibayar. Ndang boi saingi. Ndang boi saingi, i do tu. 3 bulan do bertahan i. Godang minuman ni mana? Beko, gabe sabotol ma dibayar tu. Harga diri, harga diri. Ai do imana tolu, pajagojagohon ho, bae tolu i muse kan au dua dope huinum inna. Gabe huinum parlapo ni, ni aha i da e, lae beraki. Malpote ho, lae, lae. Oh, na jolo i. Memang na kocak do i ma. Molo ma, ai sambil disi do i lompa saksang i. Buka baju do. Andugi, andugi, andugi. Ah, andugi do tu. Do sigaret i do. Mangan ma iba. Mangan ma jo, mangan jo, amang lah, mangan ma jo. Wah, marsuk marpote do ho. Oh, itu. Itu isongkai do iba. Wah, marsuk marpote do ho, tor inna. Masa tung madabu tu ai saksang, ai sigaret. Asi bocah tu siome. Boleh bayar iba. Sadia mang na. Elek ho ma. Elek ho ma. Ndang adong hargana. Ndang adong hargana. Sadia hepeng niba. Olo bayar. Ndang adong hargana. Hargana tu. Elek ho ma. Alai risikona tong do. Molo pas-pasan hurang hepeng niba, ndang muruk imana. Memang nyata do. Nyata do, elek ho ma. Burju do imana. Burju do imana. Di pemuda di ari onan da. Jalan paus, jalan paus. Oh, jalan paus. Nga monding be, nga monding. Ai hamu sipata tong laho tu lapo maksudna ke. Jadi Bang Andi songon i ma laho Bang Andi. Molo minum tuak sangat berpengaruh do kontrol di jiwa. Berpengaruh do meningkatkan jiwa on. Jadi dung minum imana godang, jiwa happy-na meronta-ronta ma. Dang i. Musik ma, marjoget ma. Hape imana ini masalah semangat hidup ini ya buat kita semua ya. Perlu semangat hidup itu memang. Jadi imana baru mulai operasi do imana tabrakan da ba. Agak peol ma otik simanjojakna on. Jadi do, alai demi hidup yang happy ini dia berjuang. Marjoget ma reggae musik on te ba. Marmusik ma buti. Jadi na marjoget-joget on adong pasanganna i jolo. Jadi ala normal do pasangan on ba marputar, marreggae, dang i do. Jadi imana nga songon on. Marjoget ma. Morok pasanganna on. Ala morok, ipapinda imana muse. Ipapinda imana patna buti. Imana marjoget imana. Morok muse pasanganna on. Ipapinda imana. Masalah. Ah, karo tabul ba, karo tabul ba. Aga. Aduh. Sai manolsoli do sian dia molo so taajak mangan. Hape na taboto do angka sigaga aha do isi. Si opat pati. I do cabut. Oh, alai kan sipata ajak hamu tong kan wallang do. Ikan mas, ikan mas na. Biar bayar do. Dalam nomor tadi nama ma jo. Boleh pe kan. Jadi au kan na jolo marende tu Maskape do tong. Hita on na jolo di kafe. I do. Di kamar mandi ma. I do. Hape au masih salah muse do kan. Isungkun ma au. Nah, Pangaribuan. Bah, au pe Pangaribuan do. Bah, boha jo. Nomor piga ho? 16, bah. Ompungmu do. Itu ninna. Selalu ma i ginjang ate. Oh, lo, au kisah nyata do. Tingki ikan. Ito lek do. Alai butuh panti dia pengabuti. Gimana? Salah orang pedang i. Ah, baru mu. Ah, bikin bahasa i. Mambalu bahasa Toba tu banding. Au na biasa lambok-lambok ko. I do. He Gelleng. Ninna tu au. Oh, si Gelleng do i. Adong si Lapo di Kapling Por di do tinggal. Sojo. Ninna tu. Wah, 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 itu di tilau. Enak ke begi songon on. Jalo tu si Gelleng. Ninna tu. Ini ya, Hutabusi. Ningku tu. Ya, bahasa kata, bahasa apa ninna tu au. Wah, kau. Pangaribuan. Sadia, Sidimpuan, ningku. Ah, Sidimpuan, dia nggak mau. Ayo, saya suka, ya, udah. Maliton dia. Jadi dendam ma au. Saya ingkon boi au bahasa Toba. Oh, iya, iya. Latihan ma au kamar mandi 2 tahun dah, Bang. Biasa lah, tong. 2 tahun lah latihan. Sampai asli di kamar mandi. Di kamar mandi. Biasa lah, tong. Dengan tu dia lah, oh. Ini tong apa? Laho tu dia ho. Oh, gitu. Boi, kong kopi tu. Ai, ai, lai. Ningku. Jago. Wah, latihan, latihan. Terus, bingkon kupamaku masa sini puang kau aku. Ayo, dia songkai, Bang. Dale, roa, roa, ho. Jadi tu aku. Lo kijuk dia, Bang. Jadi, molo pada jaga kalah kau masih coba dulu latihan di sini. Oh, iya. Di tempat tu. Saya upah bikin-bikin malah kau merendek. Bah. Jadi kutong. Jago-jago na roham. Jago-jago na roham. Tahu trio lasi kan? Bola guntong kan? Tampuna, bola do. Bege puang. So ma gitar on da bah, au pe bando na uboto, pamotakkon rohangku. Au tong juara festival tingkat Tapulu Selatan, bah, tong anu. Singkat pada ma baen. Pak. So ma gitar on. Itu rubuat gitar on. Cap, balik dia balik i. Ese na barani au. Gundul kali ke babian au. Singkat padat. Baik, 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 tinggi kita lu. Kemarin di mata kau. Alani parende oki mo. Bu, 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 bu. Betul ada. Wah, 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 jago ni, Pak. Wah, sini, indah. Wah, lah. Jadi, ima awal. Ima awal mula, no. Mereka memang tujuanku tong sebetulnya sikola, no. Iya. Saya ingin jadi seorang pengacara. Dipanggil oleh darah senior ini. Darah senior, Mak. Jadi, akhirnya. Makasihlah. Diusir ma au sian jabu ni angkangku alai ni parende on. Oh, iya, teh. Alai yang jelas kan berhasil do, Hor. Berhasil do, gabe. Puji Tuhan. Iya. Tepuk tangan dulu buat Hor. Iya, bisa. Jadi, adong do paima so marende hita. Taringot au nangkin dongan tubu di pajumpang inna. Na isonggaki dongan tubuna si Tagor on dang i. Hea ma pajumpang dongan tubuku da bah. Marende ma hami daerah itu bah Pangururan na jolo. Na jolo hami Lasius Pulsu pe tong bah. Bah, kong marjas kan. Rapi ma tong mardasi. Jadi pajumpang ma au dongan tubuku nga hurang nga mabuk imana. Bah, horas apa? Bah, horas bah, margara bah. Nah, bawa margara tong. Bah. Bah. Mie ayam di wangi. Bege hamu na mora mangkatai. Jadi, dijamai mana bah, bah? Jas on. Bah. Jago jasmu bah, inda mana? Tona ni putak ko ni aru jasmu on, inda mana? Bah, ada apa? Ai, pakai ukur bah, marende bah. Ada apa? Tona ni putak ko bukamu baju masukna. Buka baju marende di panggung ya. Tona ni putak na. Ala ni tona. Ala ni tona. Maksudna talanjang bah, inda apa-apa. Gabe si tona ni putak. Si tona ni putak bah. Bah, iba memang si tona ni putak. Gabe holan ro ma, ui, nga ro si tona ni putak. Bola lari ma, nga ro si tona ni putak. Jadi, wah, angka dongan, nga boi muse ate. Pilih ma, amang host. Pilih ma, pilih ma. Ai, songon na pakuda-kuda menu on na ro. Angka hamu sian na baru ro. Pinahan lobu di namu, amang host. Pinahan lobu do on. Oke, parmusik nami. Sup ni homang do inna. Alana ingkon ende na baenonku menghindari pinahan lobu. Alai pete coba andi. Ata salian tu penonton mana tahu da bah. Amang inang, ito lae di mana pun berada, molo tung adong hata nami na hurang lobi, amang, menyinggung keperasaanmuna, holan hata lapo do on. Iya. Na maronang-ronang marude-rude hami. Na menghibur, na masalah rohamuna do. Ah, i do tujuan dan maksud nami amang inang da, molo adong na hurang minta maaf hami. Mauliate. Jadi dison adong do bah, horas ito Eli. Diingot ho do ito na sekelas hita di SMP. Kelas tolu opat di Sipahutar. Wah. Horas ito Eli. Honas i do na penting, honas i do na penting. Wonder Adon. Full tonight. Full tonight. Wonder Woman, Wonder Woman. Wonder Woman. Alai horas ito Eli, diingot ho dope hita na sekelas hita di SMP kelas tolu opat di Sipahutar. Horas, horas, horas. Napas be. Dokkon i kirim horas i bah. Memang isi do Eli, toho do. Kelas tolu opat SMP. I do ate. I do ate. Memang on ma tabona. Jadi tu hita angka dongan dohot tu angka panonton. On ma, on ma labana. Jadi tu hita angka dongan dohot penonton di mana pun berada, on ma tabona, on ma labana ibaen hami La Podcast on. Daon, dalan laho boi do hami pajumpang, suang songon i nang masihol tu hami boi langsung komunikasi. Dan kami juga mengharapkan nanti mungkin siapa, mungkin ada yang ingin masuk di apa kan, boleh nanti. Iya, hua te goarna. Boi gabe bergabung di, nanti akan kami adakan. Mungkin di antara kita ada yang mau bergabung di La Podcast, bisa nanti kami hadirkan melalui Komar. Pintu terbuka. Jadi, unang pagodang ho mangkatai tong do angka dongan on, au hatonna, marende ma jo hita. Udah tong dah. Selperida, selperida. Lupahon ma. Lupahon ma. Oh, ciptaan ni sirte. Godang sala on. Hutagalung. Na malo do ho so mamillit lagu on bah. Dangka Hutagalung. Karya Dangka do on. Jadi, ai si Dangka de, Bang Dangka ni dia. Ndang Dangka. Dangka. Molo si Dangka tong nga di Palembang nama na. Di Palembang. Pengusaha besar bae on naeng siun ai. Jadi buat Bang Dangka, selamat menyaksikan acara ini ya, Bang, ya. Inilah kami adik-adikmu yang selalu berkarya dan berkarya. Mitra ni si Jan putar-putar. Mose, amang parmusik nami. Lupahon ma. Oke. Baik, baik. Tarik, baik, baik. Oke. Oh, iya. Eli, mic, tiup mic, mic. Mic, mic, mic. Horas Elperida. Ndang tarbahen au be mangalusi hatami, binahen ni asapki. Au sugari pe na ingkon ro sapatami, hujalo nama i. Alai unang ma dirimpu ho ito, na gabe lupa au ala duda on. Huingot do, huingot do, ito. Tondang ni dainang uju ni ngoluna i, na so tarjua. Ingkon saut au tu lomo ni rohana i, boha bahenon i. Lupa nang pe tung hansit ditaon ho ito. Lupahon ma, lupahon ma, ito. Lupahon ma, ito. Ini kali ini, Bang Joni. Ison ma sude nono. Tulang Ogut. Terima kasih. Tuhan. Haposan Sinaga. Iya, buat Haposan Sinaga. Baik. Ndang bahen au be mangalusi hatami, binahen ni asapki. Au sugari pe na ingkon ro sapatami, hujalo nama i. Alai unang ma dirimpu ho ito, na gabe lupa au ala duda on. Huingot do, huingot do, ito. Huingot do, ito. Tondang ni dainang uju ni ngoluna i, na so tarjua. Tupahon ma, tupahon ma, ito. Lupahon ma, ito. Lupahon ma, ito. Lupahon ma, ito. Lagu-lagu pilihan ni Hosi. Alai luar biasa do suara lima ni si Jeno Pang. Nga tarlambat imana tong i, suara ni. Alai, pangontar ni Sudi. Nga ro dope tu Brunei tong. Parujung bondar, Bang. Jadi tu hamu angka dongan na adong dison, boi do sambil sapa hamu. Angka panonton i, ise na boi menyapa, huhut disapa. Ate. Martin Manalu, terima kasih. Gesti Tati, terima kasih. Luar biasa, te. Ate, sapa coba? Baik, horas amang inang, lae dan ito. Halo semuanya, masih di Lapodcast Maronang-onang huhut Marude-rude. Jangan lupa untuk terus mengikuti Lapodcast kami di episode berikutnya setiap hari Senin dan Kamis jam 19 sampai jam 21. Silakan share sebanyak-banyaknya, amang inang, ya. Berikan komen yang positif buat kami. Terima kasih penonton setia kami. Baik. Iya, ada. Jadi buat para penonton di mana pun berada, Mauliate. Dari tadi banyak yang minta supaya Maduma membawakan lagunya gitu. Dan tadi ada yang minta lagu Atik loh. Saya rasa walaupun kemarin udah kita bawa ini, kita hargai juga penonton kita hari ini. Iya, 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 aja kita. Jadi kita persilakan dulu. Dan saya sendiri juga pengen benar-benar mendengar Maduma membawakan lagu ini loh. Oh, ya? Saya masih ingat dulu Maduma membawakan lagu Atik. Atik atau Atik? Masa sih? Aku pengen. Ayo, coba dulu Atik ona artina. Mau dengar. Adong tingki. Jadi saya, Pak Joel, mau kembali ingin mendengarkan bagaimana Maduma dulu membawakan lagu ini dan dulu dan sekarang. Oh iya. Ini perlu. Betul, luar biasa. Kita para teman-teman ini perlu menanggapi positif juga buat pemirsa yang meminta lagu Maduma ini. Mungkin penonton ini pengen tahu apakah lagu Atik yang dulu dibawakan oleh Maduma masih sama dengan sekarang mereka bawakan. Ternyata mereka masih eksis ya, luar biasa. Suara masih apa? Pak Andi, ternyata kita ucapkan terima kasih kepada penonton. Banyak sekali rupanya kirim gift. Terima kasih atas giftnya, atas kiriman giftnya. Terima kasih. Ayah, ada gift. Iyo, lupa. Gift memberikan. Ayah, ayah, ada gift, Pak Joel. Sabuni. On ma tong ucapan terima kasih karena mereka Martin Manalu. Iya, si hadiah-hadiah. Boleh dari Bang Luka. Boleh dari Medan. Saya mau nanya Pak Joel dulu. Terima kasih, horas, Lewis, ya. Lewis Star. Lewis Star Gurning. Silakan, silakan, silakan. Ada Tugesti Tati. Ya. Oke. Ari do ba, Bosan Sinaga. On ma trio idolaku inna, request Atik inna. Jadi makanya saya, dari tadi kan saya sama teman-teman juga sudah menyampaikan supaya kita dengar dulu. Ini sesuai dengan request penonton kita hari ini, supaya kita dengarkan dulu. Dengan Maduma ini, Maduna. Maduma. Maduma. Oh. Kita dengarkan dulu Maduma. Oke, pemusik, silakan Maduma. Oke. Oke. Angka na iboto diihuthon. Molo ndang iboto ndang diihuthon. Request nih. Atik, atik naon nama pajumpang di hita on. Jong, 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 inna hita. Jong, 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 inna, asa malua suara nai. Luar biasa, Pak. Nai rupakkon. Ai, ba molo jongjong inna halai ba jongjong hita. Olo. Ba jongjong ko ba. Ada songon na kompak hita dari kali ini. Apa sama kata aja pernah jongjong. Luar biasa. Iya, luar biasa memang ya. Maduma ini buat para penonton masih tetap seperti dulu ya.